nagize ishurirwa rikomeye muri iri joro, mbona igisiga kinini hejuru mu kirere, ariko kigeze mu kirere kiratinda. Nyemerera ubu buhanuzi burakomeye ubwumve, kugira ngo ejo utazagira ngo waratunguwe. Bibiliya iravuga ngo nakizaba ku bwoko bw'Imana itabamenyesheje ibi ngiye kukubwira, bigira ubwiru ubifate, kuko hari ibintu bigiye kuba bikomeye cyane. Hari abantu basuzuguye Imana, hari abubasha Imana, hari ibintu birindwi Imana yavuganye nanjye ni mu masengesho. Ndagira ngo mbikubwire ubitega amatwi. Imana igiye gukora 2026, ubyumve, ugire ubwenge, ubibika ahantu kugira wumve ukuntu bizaba bimeze. Icyambere Imana yavuganye nanjye ngo nkubwire wowe uhurikiye ibintu birindwi Imana igiye gukora muri uyu mwaka. Icyambere, Imana igiye kwambura ijambo umunyabyaha, igiye kurihereza umukiranutsi. Uko waba ukomeye kose, amashuri waba ufite, icyubahiro, ubwenge, Imana yavuze ngo 2026 ijambo Imana ijyambuye umupagani, Imana igiye kurihereza umukiranutsi. Haleluya! Umuntu wasenze ni Imana igiye guhereza ijambo. Umuntu wubashye Imana akayubahira aho abantu bareba naho batareba, Imana igiye kumuhereza ijambo. Cya kabiri, Imana yavuganye natwe. Imana igiye guhagurutsa abantu batazwi, nibo bagiye gukorera Imana bakamamaza ubutumwa bwayo. Kubera ko hari abantu bamenyereye imvugo y'Imana, bamenyera Imana, baravuga ngo tutavuze nta wavuga, baravuga ngo tudasenze nta wasenga, bikorera ibyo bashaka, bimikinda. Imana yavuze ngo igiye guhagurutsa abantu batazwi, kandi babandi baciriritse basuzuguritse, Imana niba igiye gukura ahantu habi kugira ngo bakorere Imana. Mu yandi magambo, Imana igiye guhagurutsa abantu batazwi, abantu basuzuguritse, kuko Dawidi yari asuzuguritse, ariko niwe waje kwica Goliyati yarananiye abantu. Hari abantu Imana igiye guhagurutsa bazamamaza Imana. Hari abantu Imana igiye guhagurutsa bazavuga ubutumwa bwiza badaciye iruhande, kubera ko benshi baratinya amaso y'abantu, abandi bafite ubwoba. Imana igiye guhagurutsa ibiharamagara, Imana igiye guhagurutsa abantu bayamamaza mu kuri no mu mwuka, Imana igiye guhagurutsa abantu badafite ubwoba, nta bwoba bw'ibihe. Imana igiye guhagurutsa abayubashye. Cya gatatu, Imana yavuze ngo igiye gutanga umutekano ku gihugu cyacu cy'u Rwanda. Imana irinze igihugu cyacu, Imana iragiproteje, igiye gutanga umutekano. Imana igiye gutanga umutekano. Ikindi, Imana igiye kumara inzara abakiranutsi. Niba warasenze, ntutege ubwoba n'ibiciro birimo birazamuka, ntutege ubwoba naho ibihe bigeze bitoroshe bikomeye, Imana izarinda umukiranutsi wawe. Ndakwibutsa ko iyo igihugu gitumye ambasaderi w'igihugu, ntabwo igihugu agiyemo aricyo kimugaburira, aricyo kimenya ubuzima bwe. Igihugu cyamwohereje nicyo kimenya uko aryama, uko arya, n'uko abayeho. Ndagira nkubwire wowe, Imana yaguhamagaye, Imana yaguhaye ubuzima bwo kubaho, ifite na misiyo y'uburyo uzabaho. Nyemerera dusengane Imana. Ndumva ngiye guhanurira ubuzima bwawe. Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe. Imana igiye kukwibuka. Imana yambwiye ngo urarushe, Imana yambwiye ngo urarushe, Imana yambwiye ngo urababaye, agahinda kenshi, ibigeragezo bikubanye byinshi, iburyo n'ibumoso urabona nta gisubizo ureba. 2025 wakubereye umwaka ushaririye, witabaje inshuti n'abavandimwe biranga. Ariko reka nkubwire, hari Imana igiye kukwibuka, hari Imana igiye kukwibuka, hari Imana igiye kukumara umubabaro, hari Imana igiye kukumara intimba mu mutima wawe. Dore ufite agahinda kenda gusatura umutima wawe, ibibazo bikubanye byinshi, agahinda kakubanye kenshi, wabuze urubyaro, amadeni akubanye menshi, urapfundikanya n'ibikunda. Dore ubayeho mu buzima bushaririye nk'umubirizi, wumva wakwiyahura ugapfa kukubona nta kintu usigaje kuri iyi si. Ariko reka nkubwire, Imana ntabwo ijyanye, ntabwo isinziriye. Kuva ugihumeka n'isaha imwe, Imana yahindura amateka yawe. Ugihumeka byose biracyashoboka. Witega ubwoba n'agahinda ufite, witega ubwoba n'amarira
ukabyuka mu gitondo impundu zikavuga, Imana yambwiye ngo bugiye guca kuri wewe my sister, bugiye guca my brother, bugiye guca papa mama, bugiye guca. Imana igiye kukwibuka, Imana igiye kugukiza ko gahinda, Imana igiye kugukiza icyo gikomere. Ayo marira urarira abantu batazi, bwaca mu gitondo ukambara neza ukisiga makeup ukagenda, ariko ukagenda n'agahinda, wagaruka ukararurira. Imana igiye kukwibagiza ijoro ry'amarira, nawe ugiye guseka. Imana igiye kuguhereza umwana, dore wagerageje gutwita biranga, wanyweye imiti kugira ngo ubone kubona umwana biranga. 2026 ni umwaka Imana igiye kuguhereza umwana. My sister, wararambagijwe biranga. 2026 ni umwaka wo gukora mariage ku buzima bwawe. Waracuruje urahomba, diplome ujyamanye nayo imyaka myinshi. 2026 ni umwaka Imana igiye guhereza diplome y'abagaciro. Soma ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kuva ibice 14 umurongo wa 14. Bibiliya avuga ngo Uwiteka ari bukugwanirire nawe wicecekere. Ceceka muri icyo kibazo, Imana igiye guhaguruka ikuvugira. Ceceka muri ayo marira urarurira, ntawayaguhoza. Reka Imana ihaguruka ikuvugira. Imana igiye kukumwariza umwanzi, isoni ntabwo zizagukora. Imana iragushigikiye, Imana iri kumwe nawe. Igiye gushengera uwo mudayimoni w'inyatsi. Wari ufite inyatsi warankurikiranye iteye ubwoba, nta kintu igeraho. Ikintu cyose washakisha ntibikunda, uragerageza uko bwije nuko bukeye ntibikunda. Yewe ugerageza no gusevinga, ariko amafaranga ntumenye hanyuze. La margaria dariazike, dore barakuroze ngo ntuzashaka. Abasore barakuramagiza bakagenda ubireba. Ko wa musore we ugerageza gufata icyemezo cyo kubaka, ariko bikanga, ntacyo udakora. Ugerageza gushakisha amafaranga, yewe ukabona n'ibiraka, ariko ntacyo ugeraho. 2026 ni umwaka wawe. Wanyemerera ngahanurira ubuzima bwawe, wanyemerera nkagira icyo natura ku buzima bwawe. Umwanzi wawe Imana imukuyeho ijambo, Imana igiye kuriguha. Abari biteguye kugiye kumwara ugaseba, ndagira ngo utangarize ngo ntabwo ikimwara. Nagiye kubona mbona abadayimoni banyanyagira hirya no hino mu gihugu. Ndi mu mwuka ni gusenga, Imana irambwira ngo abantu benshi ureba bafite uyu mudayimoni. Uwo mudayimoni ndamubaza ngo yitwa nde? Marayika bansobanuraga nambwira ngo uriya ni umudayimoni utuma abantu bakora bakavunikira ubusa. Ese wowe ntabwo uwo mudayimoni yakuriho? Ibintu byose urakora ariko ukavunikira ubusa. Ufite akazi keza ariko uvunikira ubusa, nta musaruro ubona. Ukorera leta ariko amafaranga ubonye mu by'ukuri nta terambere ubona. Kubera iki? Ufite umudayimoni utuma uvunikira ubusa. Aho kugira ngo uzamuke mu ntebe usubira inyuma, aho kugira ngo ucuruze utere imbere birahomba, aho kugira ngo abana bawe bagire ubwenge kandi ubahereze ikintu cyose bakeneye, nibo baba baswa. Imana igukuyeho umudayimoni wo kuvunikira ubusa, Imana igukuyeho umudayimoni wo kuruhira ubusa. Batwita inda zikaba zivuyemo. Ria boshi garia farias, uradepoza ukavunikira ubusa. Abantu baguhamagara uyu munsi barakuborotse, abo bari biringiye ko bagira icyo bagufasha, byose byaranze. Ngiye kugusengera Imana. Murimbye aravuga ngo wowe ntujye uhemuka, ngo kandi ntabwo uzakogwa isoni. Reka nkubwire, haleluya, ndafashijwe. Abakomisiyoneri ba Satani kuri wowe barasebye. Abakomisiyoneri ba Satani bashaka kukuroga ngo upfe, Imana iravuze ngo bagiye guseba. Abakomisiyoneri bashaka kukumwaza ba Satani ngo wandagare, Imana iravuze ngo bazafata ubusa kuri wowe kuko urakingiwe n'imbabazi z'Imana. Imana zirakurinze. Abakomisiyoneri ba Satani badashaka kubyara bagiye guseba. Abakomisiyoneri ba Satani badashaka gukora mariage bagiye guseba. Umukomisiyoneri wa Satani kuri we bagiye kumwara. Imana irakurinze. Lamayi devaga. Reka nkubwire ijambo ridasanzwe. Imana ntizaguteza abantu. Imana ntizemera ko umwanzi wawe agufataho ijambo. Imana ntizemera ko ibyo bakwifurizaho bibi bikubaho. Ndakwibutsa ko amazi mabi ntashobora gutuma ikimera kitamera.
amagambo mabi abantu bakuvugaho bagusebya muri karitsiye, bakagutera mu ifuro, bakagera mu mudugudu, bakabaruka mu murenge, bakagukwiza karitsiye. Amagambo mabi yawe, urwango rwawe ntacyo ruzagutwara. Uko amazi atatuma ikimera kitamera amazi ari mabi, ni nako amagambo mabi ntacyo azagutwara. Ndakwibutsa ko iyo umuntu ajyanye muri supanete, imibu iraza ikarariguhira, umuntu arayumva ariko ntiyinjira ngo imurye. Ni nako amagambo bakuvuga, urwango abantu bagufitiye ruzaherana nabo, ruzahera mu gusakuza gusa, ntacyo bazagutwara.